This one is going to be about lost breeze and Ardchathair. Pictiúr a hain. I pictiúr a hain feicimid círa agus a máthair ag airfort bhaile áthach lia. Cuireann siad fáilte ribh Sophia, peann charach híra ón Spáin, nuair a hagann si isteach ón a hetalt. Beidh si ag fanacht leis an glann ar feadh seachtaine, agus dúir cír le gur bé an céad rud ar an scedlacha den seachtain ná tros go dtí an chathair an lá amárach. Pictiúr dó. Sa pictiúr seo feicimid círa agus Sophia ar chros buis ag dul timpeall na cathrach baile á clia. Téann siad i dro shrádaí chonal agus feiceann siad na roiirc spéisiúla go léir tá ann, mar hampla an túr solis. Buineann Sophia an tainmh as an tros, níla le héad feice aice riamh. Pictiúr 3. Ina dhiag, téann na cailíní chuig chláiste na trónóide chun na leabhar cheannis a eiscint. Chomáis an leabharlann ada thúntasacha tá ann. Beartaíonn siad rud éigean a ithe sa bhéalainn ann freisin, mar go bhfuil ocras mór orthu tar éis breathnú ar na thúntais go léir. Tá an áit plódathe le tuairsóirí agus go láirí. Pictiúr 4. I pictiúr 4 feicimid gach gníomhacht eile a thugann na cailíní faoi. Téann siad go dtí muséim Pharc an Chróchaigh chun ár spórt náisiúnta tradiisiúnta a thaspáint agus a bhíonú de Sophia. Freisin téann siad go dtí an Stad a Bhíomha, Gardaín na Nanmhaithe, agus roinnta na sépéal is cáiliúla agus is áile in éireann, cosúil le hagla snéamh Pádraig. Tá Sophia ag fáil tros ceart fearsing, ní cála rá. Pictiúr 5. Sa chuigú pictiúr téann na cailíní go dtí shráid craftain chun píosa sipadúirta a dhéanamh. Nuair tá roinnt éideag ceannaithe acu, beartaíonn siad rud éigean a ithe i mílean burks. Tá bíochlár i lámh Sophia agus tá spéis aici sna béalathe tradiisiúnta éireannacha. Buineann siad ansalt as an méile agus as an atmosfér bra ar shráid craftain. Pictiúr 6. Faoi dhearra tógann círa Sophia chuig áirclinn na manistrach ag a 8 clog chun an drama The Field le John B. Keane eiscint. Theoigh Sophia léargas ar héal tradiisiúnta in éireann fadó gan áras. Ceapann Sophia gur ghráma anna spéisiúla bhí ann, agus ag deireadh thiarthail bhí lá thar mharacha. Ní dhéanamh siad arúd ar an achtra seo in éireann riamh.